bukan lantaran si bidadari, kakek bakal nanti Bang Pirga berlari-lari. Kalau bukan lantaran Posanti, kakek bakal nanti Bang Pirga datang kemari. Keras ini hari. Saya mau kawin siapa? Bang Pirga. Lu yang ngotot. Dibayar bego. Hah? Hah? Lu minggir dong, maju juga. Ini main di Bandung ya, malu-maluin deh. Tanah lebih. Malu-malu. Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Nggak tahu di sini lagi ada acara. Gue paham. Paham-paham aja lu. Bang, juragan gue bilang hilang tradisi dimakan zaman budaya asing sebangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue doang sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kate kedatangan ayah ame Bang Pirga ame orang tua basate rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Pirga ame orang tua basate rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Jadi Bang Pirga jauh-jauh dari Jakarta ke Bandung cuma minta maaf. Ada season keduanya lah. Mau masuk ke dalam? Jelas. Bang, nih gue bilangin sama lu jauh-jauh ke rawa buaya. Terus? Jauh ke rawa kemiri. Nih, juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya. Maksudnya tujuan lu rame-rame datang kemari. Kasih tahu Bang Pirga tujuan kita. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayo datang ame Bang Pirga udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Oh, jadi Bang Pirga emaknya babenya tujuan. Iya. Apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nanti Bang Pirga berlari-lari. Kalau bukan lantaran Posanti kakek bakal nanti Bang Pirga datang kemari. Lantaran siapa? Udah gendut budek lu. Lu yang bego. Lu Posanti siapa? Di sini Posanti banyak. Noh, tukang cuci piring Posanti. Lu Posanti siapa Bang Pirga? Nama aslinya Bang. Nah, jelasin. Santi Rosanti. Oh, panjang banget Bang. Santi Rosanti. Rosianti. Oh, Rosianti. Nama babanya? Wah, kayak bikin KJP, Ki. Biar jelas. Sebutin nama babanya, Bang. Dodi Haryadi. Bapak Dodi, lu nanya kakeknya gua tonjok lu. Semuanya lu sebutin. Kagak begitu, bego. Lu. Hai, Bang Pirga. Kagak salah Bang Pirga bilang mari. Terus tapi rusak don kuncinya. Jadi kagak salah Bang Pirga jauh-jauh mari. Tapi saya anak juragan gue udah punya. Siapa? Gue lu mau. Celengan bagong. Pulang lu. Oh, gak pulang begitu aja. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Posanti udah ada yang punya, kalau Bang Pirga demen siapa mau ngalangin? Ngotot Bang Pirga. Cintanya mentok di Bandung nih. Di Jakarta Timur gak ada perawan. Cabe-cabean banyak. Lu kagak nanya lu. Mau bagaimana? Hei, Kenapa? Terakhir kali gue bilangin sama lu kalau lewat jalan Kemayoran. Terus? Hati-hati jalannya licin. Jadi, Nih, daripada satu rombongan nyata kesalahan, lu pilih mati apa batalin. Kagak bakal gua batalin. Ngotot tuh. Bekeras ini hari. Saya mau kawin siapa? Bang Pirga. Lu yang ngotot. Dibayar bego. Gua juga tahu dibayar. Udah, bukan gitu bego. Gua belum tidur, lapar. Ya ini biar melek. Sebutin syarat-syaratnya biar bisa Bang Pirga duduk di pelaminan. Enggak suka abang untuh. Ya terus? Ayo kalau kata orang Bandung, hujan duduk datangnya musiman. Jadi, Bulan Asyura. Nih, kalau Bang Pirga pengen duduk pelaminan, lu kudu menjalankan gue Pujawara. Mana? Maju ganteng. Bang, kelapa hijau ditusuk belati. Lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan kerja mati. Ini jireng jurus pukulannya. Lu bela-belain banget bayaran gocap ke anak kotor. Tanggung main di Bandung. Biar gue yang turun tangan. Punya tanam bang tanaman sawi badan berasnya abis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Cukup licin. Mari jago-jagonya. Waduh, datang juga nih. Apaan sih Luki? Gue tadi minggir nih. Iyalah ketimbang lu serba hitam. Jago hitam manis nih. Mana? Tadi cewek ngakut kabur. Itu baru kata cewek nih kucing ngakut pingsan. Berarti muka lu serem dong. Ya iyalah gue keturunan setan. Bangga lu jadi setan. Bangga lah daripada kayak dajjal. Apa bedanya setan sama dajjal? Beda lah. Apa? Kalau setan mirip gue, kalau dajjal mirip mak lu. Ini bini gue bego. Kalau orang tua dah, kan orang tua ini bukan orang tua gue, masalah banget lu. Kan malu sama mama gue dan kobloan. Sekarang gue pengen tanya dari nama juragan lu siapa? Bang Pirga. Bang Pirga. Lebih lagi nama Bang Pirga. Kagak pantas dapetin mantan gua. Oh, mantan pacar, mantan anak pungut. Tujuan lu kemarin mau ngapain? Antar juragan duduk bangku pelaminan. Pelaminan tadi. Oh, juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gua tebang, diambal, ambalnya gua gulung, ubinnya gua bongkar. Ya, air, gua nyelam. Dikebut listrik lu. Lu tahu nih 1 tambah 9 berapa? 10. I love you. I love you. Ganteng banget lagi lu. Lu asal tahu aja nih, gua di jalan acing kalian 2 hari hujan-hujanan kali kepanasan. Nyari ilmu, amin. Kalau jadi ngamen, bangga lah bisa hasilin duit. Nah duitnya bakal apaan tuh? Telur. Nah kecil udah hutan telur. Nah iyalah orang kakek lu Zeus. Emang lu berantem berantem yuk. Kan di zaman dulu, maju lu. Kenapa lu? Weh, ini hari jangan banyak tanya banyak cerita. Kata juragan gue pantang buat gue banyak bicara. Yang kedua, gue kagak mau ngeliat. Ngomong lu bosen. Hah? Kagak gampang begitu aja. Ya tujuan juragan lu kemari ban ngapain? Tujuan juragan lu kemari? Wah, lu gampang gue bang. Nanya gue, tolong. Ya, biasa gue di cewek. Pulang lu. Ya kagak gampang gitu aja. Ya jelas lu mau bagaimana ini hari? Ini gara-gara nggak ada Aji nih gue lawan lu. Kurang ajar lu. Ya terus? Lu terserah lu. Lu asal tahu aja. Lah gua lupa kan tuh. Mau bagaimana dah? Bang, lu mau lanjutin kagak bang? Pusing. Pusing dia. Ya gua kurang ngopi bang, lanjutin aja bang, ngopi bang. Berarti biar yang gede-gedenya turun nih. Jangan pakai lame-lame. Kenapa lu? Lu tahu kalau gua udah ikat pinggang bagaimana maunya? Marah lu. Laper bego. Terus Jangan. Lebih baik kasih Bang Pirga buat duduk di pelaminan. Terus maunya bagaimana? Kalau kata bini gue pantang pulang. Pantang pulang sebelum berantem. Belum dibayar bego. Dibayar dia pulang. Jangan pakai lame-lame kalau begitu. Mau ngapain lo? Ya yang jelas pengen nganter juragan gue. Aing gas gampang tuh. Kenapa? Abang lari-lari di siang hari. Terus? Kembang hitam belum tentu mati. Jadi, Ya tadi di mari gue di pojokan, gue jongkok diri. Terus? Gue jongkok diri. Cuma berantem yang gue cari. Oh jangan berantem juga kalau begitu. Bang jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Biarin aja. Pernah ketemu. Kata lu makan kue satu di bulan Maret. Terus? Makan ya jangan berebutan. Jadi, Ya kata badan gue kayak pintu Indomaret, gue 3 tahun dalam hutan. oh nyari ilmu. Nyari daun. Gue mau pantun. Ya biarin aja. Udah jangan pakai lame-lame, penghulu udah mau datang. Pelita sembunyi hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa Bang Napres. Pegangan. Gelang pukul apa gelang pukul? Pukul aja. Lu jangan kono dong. Ayo. Beneran. Kenapa saya baca beneran, Pak? Bang Pirga, lanjutin jangan. Amplopnya tambahin. Bang. Hah? Hah? Ya nggak apa-apa emang biasa. Hitung ini hitung. Hah? Hat, jatuh. Hah? Hat, jatuh. Malu-maluin lu. Hah? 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 Lu minggir dong, maju juga. Ini main di Bandung ya malu-maluin bego. Hei. Bukan di Kemayoran, awas mental tuh. Bisa gak tuh? Tajam bego. Tanah lebih. Lu malu-maluin tau. Lalu benerin dulu. Hah? Ini Eber, bang turun tangan lagi dah, mari jago-jagoannya. Ya gue bang. Kalau mau bagaimana ini hari? Bagaimana jadi? Nah, ini jangan banyak tanya banyak cerita dah. Eber duit tiga pasang dadu pukul tong tong kau cermai. Ini ada dua jago pengen diadu, kita tonton rame-rame. Wah, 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 wah. Wah, wah, tuh, tuh, tuh. Gas, wah. Ya. Wah, wah. Kesel. Udah gimana Bang Kiki? Apa sekiranya Bang Pirko dan hidup di pelaminan Bang? Lu nggak abang sudah jadi perawan di Bandung. Bang, yang tahu yang namanya orang mati, abang kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi batu secara pertama yang diputin. Kasih doa secara kedua. Mungkin Bang syarat keduanya Bang. Bang, kalau kata juragan gue ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Juragan kakak pengen punya menantu juga jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Assalamualaikum ya abil kiram. Jinna jami'an li hurmati hadza fil majlisi ukhdatun nikah فاقبلوا بترهي وسروري برحمتك يا أرحم الراحمين. Gimana Bang soal silat udah tunjukin ngaji juga udah Bang denger apa sekiranya tuan muda udah bisa duduk di pelaminan Bang. Aduh, cukup bang, kalau kata juragan gue, soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Nih, juragan cuma pesan, mangga bukan sembarang mangga, buah klinik dalam alapin. Bangga bukan tempat bangga, coba menantu yang abang pindah, yang juragan gue harap-harapin. Alam masalah baris rombongan.